Hkra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara, myit ngwi simsa ai laban nhtoi rai u ga law. Dai ni October shata 20 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta, rum 3 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi N-gun mungga kadun ngu ai online tara mungga lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kasi kaja madun lu ai dinghku prat byin hkra shakut ga ngu ai ngam nga ai daw hpe matut nna bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni, anhte kanu kawa la ni makam masham lam hta ngang kang ai, akyu hpyi shakut ai rai yang gaw, dinghku gaw ngwipyaw na gaw teng sha rai nga ai. Anhte kawa la ni machye machyang law law lu na matu gaw, laika law law hti ga, laika law law hti ai wa gaw, kaja ai ningmu grau kaba wa nna, kaja ai hte n kaja ai lam ni hpe i grau chye chyinghka lu wa nna, myit masa tsaw kaja nna, hpaji law law lu wa nna, kun dinghku hpe mung ngwipyaw hkra grau nna, grau hku gaw gap na ngu ai hpe chye wa lu na rai nga ga ai. Tinang a ningrum ningtau jan hpe i tsawra hkungga manu shadan chye na matu mung, grai nan ahkyak nga ga ai. Ndai hpe anhte kawa la ni n mai malap ai. Tinang a madu jan hpe e tinang manu shadan yang she, kashu kasha makau grup yin ni mung, shi hpe manu shadan ya na gaw teng sha re. Anhte magam bungli galaw ai majaw, pu ai ba ai lam ni gaw nga na re. Kalang marang anhte hta byin chye ai, bungli hta pu ba ai, myit ru tsam pu ai lam ni hpe dum nta dinghku masha ni a ntsa pawt marawn ai lam ni byin chye ai. Ndai lam ni hpe mung koi gam na gaw ahkyak ai ngu tsun shadum yu nngai law. Tsawra ai kawa la ni, atsawm si mani ai ga hte alum ala shim lum ai laikyang ni hte tinang a ningrum ningtau jan a salat katsut ya ai lam ni galaw ya na matu mung, grai nan ahkyak nga ga ai. Tinang a prat manang, tinang a makau kaw galoi mung rau tsap nga ai, ginhka n mai ai ningrum ningtau jan hpe adup kayat zingri ai lam, matsat shabat matsa mawa ga ni hpe galaw ai lam gaw, grai nan n kaja ai koi gam ra ai lam ni re ngu tsun mayu nngai. Anhte kun dinghku kawa, ningrum ningtau wa ngu ai ni gaw, ningrum ningtau jan a matu kamhpa shara langai re ai zawn, kashu kasha ni a matu mung, kasi kaja lam madun kaja arawng la hpa kawa re ai majaw, nga sat nga sa, arawn alai kaja hkra shakut shaja nga sa ga ngu, tsawra ai kawa la ni hpe tsun shadum n-gun jaw mayu nngai. Bai nna, anhte kun dinghku kanu ngu ai ni gaw, dum nta hkrung nga hkra galaw ya taw nga ai ni re ai zawn, kashu kasha ni a prat hpe shim lum ai hte shading sharai ya nga ai salum langai mung rai nga ai hpe anhte kanu num ni myit dum ra nga ga ai. Anhte kun dinghku kanu langai ngu ai gaw, rigawp tara ngang kang na mung ahkyak ai. Mayu hte dama, nta lahkawng maga de mai byin ai daram, yu gawn ya ga ngu tsun mayu ai. Byin mai ai hku hkrup mara rai majoi n mai nga ai zawn, ladu shalai shakya ai lam mung mai byin yang gaw koi gam ra ai. Rai timung, asan apan, asan awang rai nga chye yang gaw grau nna kaja ai. Bai na, nga sa lam, tsun shaga ai lam ni mung, sadi ga ngu hpaji jaw n-gun jaw mayu nngai law. Anhte nkau kanu num ni gaw, dum nta hta hkrup mara rai nga nna, ga shaga yang matsa mawa marawn tsun ai lam ni, aput angun nga ai lam ni, dinghku nta masha ni a lam, htingbu htingpyen ni a lam, n kaja ai hku chyu shatan hkawm ai lam ni, galaw chye ai ni mung law law rai nga ga ai. Dai majaw, ngwipyaw dinghku tai na matu gaw, ndai lam ni hpe koi nan koi gam ga ngu n-gun jaw mayu nngai law. Dinghku hta ahkyak ai lam langai hta gaw, shang gumhpraw hte jai gumhpraw hpe i atsawm akyu shajawn chye lang ra nga ga ai. Ra ai hta jai lang na, ra ai hta jai lang na, ndai hpe atsawm ginhka jai lang na matu gaw, anhte kun dinghku kanu num ni hta grai nan lit kaba nga ai zawn ahkyak nga ai re. Anhte gaw tinang a dinghku hte tinang a ningrum ningtau wa ntsa mung sadi dung ra nga ga ai. Kawa hpun chyum hpai kanu hpun gun nga ai zawn n gun lu ai rai timung, htingga ka ran n waw na matu gaw ahkyak nga ai. Bai ahkyak ai langai gaw, anhte kanu num ni makam masham ngangkang akyu hpyi shaja na mung ahkyak ai. Makam masham lam hta ngangkang akyu hpyi shaja ai dinghku gaw, kaga dinghku hta grau ngwipyaw ai dinghku tai na gaw teng sha re. Tsawra hkungga ai kanu num ni e, makau grup yin tsun ai hta tinang a ningrum ningtau wa tsun ai hpe e grau nna kam ra ai, grau nna ahkyak la ra nga ga ai. Makau grup yin ni tsun ai hpe hkrai madat ai rai yang, dinghku hten wa chye ai hpe myit dum ra ga ai. Tinang a madu wa hpe hkungga manu shadan na mung ahkyak nga ga ai re. Dai rai yang she, kashu kasha ni hte makau grup yin ni mung hkungga na rai nga ai. Tinang a madu wa a bungli hta kaja ai mi rai rai, n kaja ai mi rai rai, man man sha tsun shaga kanawn mazum ai, na pyu ai nsen, si mani myi man ni hte e, tinang a ningrum ningtau wa a pu ai ba ai lam ni hpe jahkoi ya ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai law. Bai na tsawra ai kunhku kanu num ni e, tinang a ningrum wa myit rup myit yak ai ten ga hpe sadi nna shaga yang grau kaja ai, ndai aten hpe anhte mung ningrum ningtau wa a myi man nsam hpe yu nna shaga yang grau kaja ai. Dinghku hta ahkyak dik gaw, lawhpa myit hpe e shayawm nna, tsawra shawang myit, kamsham ai lam, shada chye na hkat ai lam ni hpe ngangkang hkra gaw gap ra nga ga ai. Shi maga, tinang maga rap ra ai hku yu ya ai rai yang, ga sadi ni ngangkang wa nna, grau sung ai tsawra shawang myit ni lu na gaw teng sha re. Hpang jahtum hku nna, ngwipyaw kasi kaja tai lu ai dinghku byin tai wa lu hkra gaw, anhte madu jan madu wa lahkawng maga hte seng nna, byin mayu ai hta byin ra ai lam ni hpe ning shawng jaw ai rai yang, kaja wa nan ngwipyaw ai dinghku tai wa lu na re ngu, tsun hpaji jaw n-gun jaw dat lu nngai law. Rai a yaw shada ai hte maren, myit mahkang let sha, n daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gaw gap sa wa ga i sawng gawn e. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkap madat la lu na ga ai. Tinang a hkum hpe marat dat ya ai lam, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Tinang a mara ip da ai wa gaw, gan ga lu na n rai, mara tawng ban nna koi kau ai wa chyawm gaw, n gaw n wai ai, hkam la na ra ai. Ga Shagawp daw kaba 28 daw kaji 13. Hkristan prat ngu ai gaw, Karai Kasang a tara lam ni hpe hkan shatup nna, asak hkrung hkawm sa nga lu hkra, shakut nga ai prat, kaga masha ni hpe tsawra lu hkra, shakut nga sa nga ai prat rai nga ai. Ndai zawn, shakut nga ai prat hkrung lam hta, anhte a gawm kya ai lam ni hpe sumsing lamu na anhte a Kawa Karai Kasang chye na hkyam sa jaw ya ai rai tim, anhte matan tinang a hkum hpe chye na hkyam sa jaw na matu, grai yak la nga ai. Karai Kasang a tsawra matsan dum ai mara raw hkyam sa jaw ya ai lam ni hpe hkam sha hkrum katup yu sai anhte Hkristan ni, tinang a hkum hpe mara raw hkyam sa chye lu hkra mung, sharin la mai nga ga ai. Anhte tinang a hkum hpe tinang kaja wa n ja n hpra tsawra ai lam n nga ga ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe tsawra nga ai ngu ai namchying hpe mung anhte hkam sha lu na nga ai n rai. Anhte a Kawa Karai Kasang gaw, kaning re ai Karai Kasang rai nga ngu ai lam hpe Madu Yesu hpaw malang da nga ai. Anhte hta makam masham rawng wa ai a marang e sha, anhte a chyoi pra san seng ai lam ni a majaw n rai, shupyit mara hte sak hkrung nga ai anhte hpe Karai Kasang, shi a kaba dik ai tsawra myit kaba hte n-gaw n-wai anhte hpe tsawra nga ai, ngu ai lam hpe anhte chye na wa lu na rai nga ga ai. N hkru ai shupyit lam ni hpe Karai Kasang n ra sharawng nga ai rai tim, anhte hta dai n hkru ai shupyit lam ni rawng nga ai ngu ai majaw, anhte hpe tsawra ai, shi a tsawra lam hpe Madu Karai Kasang dum la kau ai lam n galaw nga ai. Kawa Karai Kasang gaw anhte hpe dik hkra tsawra nga ai majaw, shi a shaman chyeju kumhpa hte matsan dum lama ai lam ni anhte a matu htum hkyet mat ai ngu ai galoi mung nga na n rai. Shupyit mara galaw nna, shi matu ra sharawng ai prat hkrung lam kaw nna, anhte le le mat wa ai lam ni galaw nga ai aten ni hta mung, anhte a ntsa shi tawn da ai, shi a tsawra ai myit galoi mung n hten mat na nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a hkrum la na hpe anhte ra kadaw nga ai, ngu ai lam hpe shi matu chye nga ai. Shi matu a karum chyeju n lawm ai rai yang, dingma ai lam hta anhte n hkawm sa lu ai, ngu ai lam hpe shi matu chye nga ai. Shi a tsawra ai lam hpe anhte dinglung hkam la lu nga ai lam n nga ai rai yang, kaga masha ni hpe anhte tsawra ai myit madung lu na n rai, ngu ai lam hpe mung shi chye nga ai. Chyoi pra ai Wenyi shaman chyeju n lu ga ai rai yang mung, mara hte san gan ai asak aprat hpe anhte hkawm sa lu na ga ai n rai, ngu ai lam hpe mung shi matu chye nga ai. 1 Yawhan a laika, daw kaba 2, kaji 1 hta, ngai shu ngai sha ni e, nanhte shupyit mara n galaw myit ga, ndai hte gaw ngai nanhte hpe ka dat nngai, rai timung, masha langai ngai shupyit mara galaw hkrup a yang gaw, dai Kawa a man e htingnu htinglai ya ai wa, Yesu Hkristu ngu ai dinghpring ai Madu gaw anhte lu ga ai, nga nna kasa Yawhan shadum da nga ai. Shupyit mara ngu ai hpe Karai Kasang n ra sharawng ai, anhte a shupyit lam ni gaw Karai Kasang hpe shingawng gawn ai lam ni rai nga ai. Rai timung, anhte shupyit kadaw wa nna, shi matu a karum la na hpe ra kadawn nga ai shara hta, shi matu anhte hpe sa hkrum na ra ai. Myit yawn myit malai ai hte shi hpan hte bai wa ai aten shagu hta, shi a hkam kaba dik ai, tsawra matsan dum lama ai lam, anhte hpe madung jaw ya na ra ai. Anhte hpe tsawra ai shi a tsawra ai lam hpe hpa lam e mung shingdan jahkring kau lu na n rai. Tinang a hkum hpe mara dat ya matu, Madu Karai Kasang dai ni anhte hpe tsaw shaga nga ai. Shi a shaman chyeju anhte ntsa e ru jaw ya na matu, shi a la nga ai. Shi anhte hpe tsawra lu hkra lam hpaw ya nga let, Madu Yesu a shaman chyeju shingnip npu hta sak hkrung hkawm sa nga ga. Sumru akyu hpyi mai ai lam ni. Langai, tinang a hkum hpe tinang mara raw hkam sa jaw ya na ahkyak nga ai lam hpe sumru yu mai ai. Lahkawng, tinang a hkum hpe mara raw hkam sa jaw ya na nga ai shara ni gaw hpa ni rai nga ai kun? Masum, tinang a hkum hpe grau mu mada wa hkra karum la na matu, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ma ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shanglawt Sumprau Bum Jau Ginwang Sumprau Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nwang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Miwa mung kaw kun dinghku di ai manang nkau mi, tinang dut sha ma hkrum, dut sha hkrum ai gaw, poiza ni hte Miwa ni gumhpraw ma ai majaw re gaw, tinang dai Miwa nta kaw n kam nga nna hprawng jang, hprawng nawng u, nang hpe ngai kaw nna gunglau ai n re, nang hprawng nna, nang Miwa nta kaw bai sa hkum ginhtang nga sa, ginhtang wa yang, nang hpe Miwa ni grai dang sha na ra ai, bai, nang hpe nta shinggan ma n le shangun na ra ai. Dai gaw, ngai nan hkrum sha nna, nang hpe hpaji jaw nna tsun shadum ai daw re. Ngai ma moi ndai Miwa nta kaw na hprawng ga sai. Shanhte ni ma grai hkum n pyaw ai nga nna, ma na myi man hte myen hku tsun ga nga yang, ma hpe daza hkan nna, ngai hpe bai shaga la ai re. Dai kaw nna, ya du hkra lani mi pyi pyaw ai ngu nhtoi n nga ga ai. Ngai hpe gaw mayam zawn shangun sha, sun de gaw bungli grai galaw shangun nna, gumhpraw ngu lap mi pyi n chye jaw ma ai re. Shat mai mari sha hkum n pyaw ai ten online ntsa na manang ni hpe karum hpyi rai nna she asak hpe shalen taw nga ai re. Dai majaw manang ni yawng ma ngai zawn n byin hkrum u ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten hta lanam ta madi manyap rai nga ai majaw, machyi makaw hkrum sha nga ai ni hkam ja wa lu u ga hte, dai ning 2024 ning hta hkai tawn da ai naimam hkai nmai mung ja gat ai nsi naisi ni hpe Wa Karai Kasang sumsing lamu na jan marang shadawn sharam ya nna, atsawm sha dan la shu la lu u ga yawng a matu akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai. Bai, ngai hpe RVA de laika ka na matu, RVA group de woi shang la sai aning Miss Mary Dashi Hkawn Nan hpe grai chyeju dum ai hte, laika ka chye hkra ka madun la lai mat wa ai manang jan Monica Maran Adim yan hpe grai chyeju dum ai. Matut nna mung manang yan myit mang yaw shada ai lam awng dang u ga akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungsha Yang Jau Ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Dung Jau Ginwang kaw shanu nga let e, Ganpawm magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Hkawm Zau Du gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai. Ya ten hta Lungsha Yang Jau Ginwang, Sumpyi Yang mare hta shanu nga ai nawku hpung masha ni hte, Sara kaba Zeng Hkyen La Tawng, Sara kaba Tsam La Zau Awn hte hpung masha amu gun ni bai nna, Nsi Yang nawku hpung masha ni hte Sara Tsam Awng Lat dum nta masha ni yawng ngwi pyaw, Karai a lam woi madun ai hku nna, sasana hkrun lam hta grau grau nna ap nawng daw jau shakut lu u ga, nawku hpung masha ni hte sagu rem wa kaja hpung woi sara ni byin tai wa u ga hte, ramma shayi jang sha ni yawng myit hkrum myit ra ai hte, nawku hpung magam bungli hta grau grau nna ap nawng daw jau shakut chye ai ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi laknga sinsin mahkawn da ai, Ningja Rawng Ai Nu ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zinlum Aura mare hta nga lai wa nna, ya Nmawk kaw shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ngai hte rau sha guhkau taw nga ai manang ni rai nga ai, Sumlut Htu Ting, Nhkum Lu Ra, Lahtaw Bawk Nan, Myitung Hkawn Ja, Nhkum Roi San, Dashi Kaw Nu, Daw E Han ni yawng ngwi pyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, nga nna mahkawn kumhpa pyi shawn da nga ai. Shawng de Namlim Patuk ginwang, Pagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra Anghkaw bum kaw dung ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, hka maw ru kaba ai majaw, myit ru shoi hpa hkrum sha nga ai ni yawng hte, majan tsin-yam a majaw, myit ru shoi hpa hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang kaw na myit shalan shabran ai chyeju, mayak manghkang lam ni hpe lai di awng dang lu ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hung Haw kaw dung ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten hta hpyen yen tsin-yam a majaw, koi yen hprawng hkawm let, myit kaji karen hkrum sha nga ai, myu sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga matu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Jan Mai buga hta shanu nga lai wa nna, ya Manje Kawng Ra kaw shanu nga ai, Paw Maraw Gun San kaw nna, tsawra dik ai chyinghkai nu, lahkang roi ji, sak galu u gut ku nna, anau ni yawng hpe myit galu kaba ai hte, lam amyu myu hku nna, lam woi ningshawng tai ya nga lu ga, nu sak galu hkam kaja nga u ga ngu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Paw Maraw Gun San hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Ningja Rawng Ai Nu ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Moi ngai kaji ten kaw na, ya dai ni ya ten du hkra, anau ni hpe nu bau maga. Prat a tsin-yam ni yawng hpe hkra mi pri hte shakut wa, dai ni anau ni chye na sai. Grai nan pu ba nga sai i, nu hkring sa na ten n lu, magrau grang ningja rawng ai nu. Anau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, anau ni prat hpe gaw kam ya. Grai pu ba rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na tsawra myit yawng hta, grau ai nu a tsawra myit rai. Grai nan pu ba nga sai i, nu hkring sa na ten n lu, magrau grang ningja rawng ai nu. Anau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, anau ni prat hpe gaw kap ya. Grai pu ba rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na tsawra myit yawng hta, grau ai nu a tsawra myit rai. Grai pu ba rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na tsawra myit yawng hta, grau ai nu a tsawra myit rai. Grau ai nu a tsawra myit rai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai, gara hku law? Ndai hku ngu law hkau, hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09- 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.